Bastard. You get mind. You get mind. Baby. Transfer 10 million comot from my account. Baby, no vex, abeg, eh? Abeg, please. See, this gun, abeg, can you just bring it down, abeg, please? We can settle it. Abeg, please. You say we can settle it. Abeg. Baby, abeg, abeg. Ah, Segun, wo. Thank God say you come, abeg. Help me beg my wife, make she no kill me, abeg. See, if I hear pim, I will pull the trigger. Na me, you dey try me. Na me you dey try, eh? Ah, madam, abeg, lower the gun, eh? Abeg, lower the gun. Abeg, why you wan kill am? This bastard go transfer 10 million naira from my account. Ah, ah. 10 million? Ah, madam, I don kill. Na your husband na. He go pay you back. Eh? Abeg. You no even ask me wetin he take am do. Ah, ah. Wetin he take am do? This bastard transfer my 10 million naira to him ex-girlfriend. Dem dey use my money dey plan secret wedding. Now you say make I no kill am. Eh? Ah, bastard! Shoot am for head. Akwakuma.